Þannig að ég er bara ríkala sáttur. Vísabikarinn er í boði Vísa Íslands. Komið sæl og velkomin í þáttinn. 16 liða úrslitum Vísabikars karla lauk í kvöld með þremur leikjum. Við ætlum að líta á svipmyndir úr leikjum kvöldsins og byrjum á stórleik Kópavogsliðana, Breiðabliks og HK. Breiðabliksmenn byrjuðu ágætlega í leiknum og á 15. mínútu fengu þeir ágætis færi en HK-mönnum tókst að bæja hættunni frá og þeir sluppu með skrekkin. Hér er skalli að marki en Gunnleifur Gunnleifsson markvörður HK-manna varði þetta vel. Hann átti mjög góðan leik í marki HK. En þá er það hins vegar HK-menn í sókn og skot frá Ólafi Júliussyni en Kasper Jakobsen, markvörður Breiðabliks, náði að verja þetta. Og þá er það sókn hjá Breiðabliksmönnum og HK-mönnum gengur illa að koma boltanum í burtu og þrumu skot í stöng og það var Kristján Óli Sigurðsson sem átti þetta skot í stöngina og HK-menn sluppu með skrekkin. Og hér eru HK-menn í vörninni á nýjan leik en Breiðabliksmenn freistaðis að sækja á 33. mínútu. Gengur illa hjá HK-mönnum að koma boltanum í burt á hættusvæðinu. Hér tekst en það og náða að losa pressuna þarna. En þá eru mistök í vörn hjá Breiðablik. Þarna hélt Árni Kristinn Gunnarsson að Kasper Jakobsen markvörður myndi taka knöttinn. En hann gerði það ekki. Heldur var það Kristján Ari Halldórsson sem að var réttur maður á réttum stað fyrir HK og hann hirti knöttinn og skoraði fyrsta mark leiksins, staðan 1-0 fyrir HK. Á 40. og 50. mínútu munaði minnstu að Kristján Óli næði að koma boltanum í netið en Gunnleifsson kom í veg fyrir það og staðan í hálfleik var 1-0 fyrir HK. Í síðara hálfleik þá hélt sama baráttan áfram og Gunnleifur var vandanum vaxið þarna þegar hann varði þrumuskot strax á 4. mínútu síðara hálfleiks og komið veg fyrir að Breiðabliksmönnum tækist að jafna og þarna vildu nú Blikar fá víti. En hér er Oliver Jäger að sleppa inn fyrir vörn Breiðabliks og á skot, fast skot, þéttingsfast skot en Kasper Jakobsen var markvörður Blika varði þetta vel. Þarna munaði nú litlu að HK kemist í 2-0. En Blikar voru öflugir og þeir sótti í sig veðrið þegar á leiðgum. Þórisson á skoti yfir á 82. mínútu. Hann var kominn í sóknina þarna á síðustu mínútunum. Og það var mikil pressa að marki HK-manna síðustu mínútur leiksins. Hér er hjólestarspyrna og knötturinn fer síðan í Kristinn Steindórsson sem skallar boltan í þverslána og var næstu því búin að jafna þarna. En ein mínúta eftir af leiknum þarna þegar við sáum þetta. En þegar komið var hálfa mínútu fram yfir venjulega leiktíma skoraði Kristinn Steindórsson og jafnaði metin fyrir Breiðablik og tryggði þeim framlengingu. Kristinn lauma sér hér á fjastöngina og skorar staðan 1-1 og Blikar jafna á 11. stundu. Venjulegum leiktíma lokið hér og það þurfti því að framlengja. Og þar voru Breiðabliksmenn sterkari. Á 12. mínútunni skoraði Gunnar Örn Jónsson þetta laglega mark. Einn og óvaldaður á vítateiknum fær hann boltan. Hann hefur nægan tíma til að athafna sig og skorar með þrumu skoti óverjandi fyrir Gunnleif. Staðan orðin 2-1. En minnstu munaði að HK næði að jafna metin alveg í lok fyrri hálfleiks framlengingarinnar en skallinn frá Finnboga Lorenz fór í þverslána. Og í síðari hálfleik framlengingarinnar þá var það prins Rajko Mar sem að tryggði Breiðabliki 3-1 sigur þegar hann skoraði þetta laglega mark. Hann var varamaður en var nokkuð frískur eftir að hann kom inn á, gekk illa að finna netmöskuna en það gekk þegar að 4 mínútur voru eftir eða svo af þessum leik. Hann tryggði Blikum 3-1 sigur og sæti í 8 liða úrslitum bikarkeppninnar. Fyrri hálfleikur mjög bragðdaufur af okkar hálfu.
Í hálfleik þá rifu menn sig upp og kom út og fór að spila fótbolta, bæði varnarlega og sóknarlega í síðari hálfleik og marki datt nú jöfnumarki svolítið seint en það skiptir ekki máli hvenær það kemur, bara það komi. Já, já, náttúrulega gríðarlega svekkjandi alltaf að fá mark á sig svona á loka mínútum og sérstaklega það sem við vorum nálægt í að landa þessu. En svona er þetta, leikurinn ekki búin fyrir hann flautar af og því miður tókst okkur ekki að halda þetta út. Já, mikil spenna í Kópavoginum. En á Valbjarnarvelli mætti Þróttur Reykjavík sem félluleiki undanúrslitum í fyrra liði bikarmeistara Keflvíkinga. Bikarmeistarar Keflavíkur hófu titilvörn sína á Valbjarnarvelli í kvöld þar sem þeir heimsóttu fyrstu deildarlið Þróttar. Og það voru Þróttarar sem byrjuðu betur, hér átt Magnús Lúðvíksson sendingu fyrir. Þróttarar ná skota marki, það fer rétt framhjó. Þetta er strax á þriðju mínútu. Þremur mínútum síðar komust Þróttarar aftur í sókn. Hér er Hjörtur Hjartarsson við það að sleppi gegn. Er komin í þröngtfæri, skýtur á marki og boltinn fer í hliðanetti. Þá fyrstutildalið Þróttar byrjuði að krafti í leiknum í kvöld. En á 13. mínútu fengu bikarmeistararnir efnilega sókn. Sigurbjörn Samuelsson fær hér boltan á vinstri kanti og kemst inn fyrir vörn Þróttar. Hann sendir fyrir og þar Sigurbjörn Hafþórsson sem nær að skora fyrir bikarmeistarana. Staðan orðin 1-0. Leikmenn Þróttar vildu þarna meina að knötturinn hefði farið í hönd Sigurbjarnar en það vant að sjá á þessum myndum. 10 mínútum síðar fékk Þróttur á kjósanlega sók fyrir með boltan hérst og vinstri kanti senda fyrir. Rafn Haraldsson hör boltan sendir hann á Hjört Hjartarsson en skot hans varið og Keflvíkingar ná að hreinsa frá. Á 31. mínútu lenti þeim saman Þóralli Hinrikssyni, leikmanni Þróttar og Guðjóni Antoníussyni, leikmanni Keflavíkur. Og lágu þeir báðir óvígir eftir. Þórallur Hinriksson náði að hrista af sér þessi meiðsli en Guðjón Antoníusson kom ekki meira við sögu leiknum. Óttast var að hann væri fótbrotinn og var hann fluttur á brott með sjúkrabíl og ekki vitað hversu alvarleg meiðsli hans eru núna. Staðan var 1-0 hálfleik fyrir Keflavík, hér eru komin snemma í seinni hálfleik og hér vildu Þróttarar fá vítaspyrnum, ítt við Hirti Hjartarsinni inn í vítateig en dómari leiksins lét það afskipta laust. Keflvíkingar hér í færi á 75. mínútu, það rennur út í sandinn. En á síðustu mínútu leiksins þjörmuðu Þróttarar vel að marki Keflavíkur. Hér Hjörtur Hjartarsson í færi innan kingsar boltanum og Keflvíkingar ná að bæja hættunni frá. 10 mínútu fyrir leikslok fá Þróttarar hér aukaspyrnum, sendingin að teig og atgangur í vítateig til Keflvíkinga, Bjarki Guðmundsson í vandræðum, Keflvíkingar ná að hreinsa frá. En svo Þróttar er ekki búin. Rafn Haraldsson fær hér boltan fyrir utan vítateig, leikur á 1-2 Keflvíkinga á skotamarki og Bjarki Guðmundsson er að bjarga í horn. Og Þróttarar held áfram að sækja marki í Keflavíkur, hér fá þeir hornspyrnu, boltinn fyrir markið en skallinn er rétt framhjá marki í Keflavíkur og tíminn er enn út fyrir Þrótt. Á lokamínútunum vildu leikmenn Þróttar fá vítaspyrnum, hér Hjörtur að sleppa inn fyrir vörn Keflavíkur, ítt við honum en dómarinn lét leikinn halda áfram og þá voru Keflvíkingar sem fögnuðu sigri, sigruðu Þrótt í Laugardalnum með einu marki gegn engu og eru komnir áfram í áttaliða úrslit. Mér fannst við vorum sterkari allan leikinn. Við vorum hræddir við Símon á kantinum, hann komst tvisvar sinnum upp í fyrri hálfleik og hann skorar eða leggur upp mark þarna í annað skipti. En heilt yfir það sá allir sem horfðu á hann að leika, mér fannst við vera sterkara lið á vellinum og hérna við fengum lítið út úr þessum leik. Þróttararnir voru bara mjög góðir og já eins og segi settu okkur undir pressu ég bara mest alla leikinn og það var bara góð sókn sem í okkur sem við klárum með marki sem skilur á milli. Já, á lokum liggur leiðin norður yfir Heiðar. Þar tóku Þossarar sem eru í 7. sæti í fyrstu deild karla á móti Fylki en Árbæingar eru þessa stundina í 5. sæti úrvalsdeildarinnar. Það vantaði ekki að aðstæður voru allar hinar bestu á Akureyravelli í kvöld þegar Fylkismenn sóttu Þór heim í blíðskaparveðri. Það eru 12 sæti sem skilja þessi liðað í deildarkeppninni, Fylkir í 5. sæti úrvalsdeildar en Þór í því 7. í fyrstu deildinni. Og það kom reyndar á daginn að Fylkismenn áttu mun meira í leiknum og sóttu oft á tíðum hart að marki heimamanna. Þeir náðu reyndar að koma boltanum í netið snemma leiks þar var á ferðinni Kristján Kristjánsson, Daninn Knái en þetta mark reyndar dæmt af vegna rangstöðu. Vörn Þórs náði að standast áhlaup gestanna lengi framan af, enda svo sem ekki skipuðu neinum nýgræðingum með þá Lárus Orra Sigurðsson 34 ára og Hlín Birgisson 39 ára innanborðs. En á 40. mínútu náðu Fylkismenn forystunni, boltinn best hér til Vals Fannars Gíslasonar á fjarstönginni sem á ekki vandræði með að renna boltanum yfir marklínuna og þannig var staðan í liðin gengu til búningsherbyggja. Síðari hálfleikurinn var öllu fjörugri en svo fyrri. Þórsarar færðu sig framar á völlin til þess að freista þess að jafna leikinn en við það galopnaðist vörnin hjá þeim og á 60. og 70. mínútu gerðist þetta.
Bakvörðurinn Andrés Jóhannesson hér með boltan, leggur hann yfir á vinstri fótinn og þetta er óverjandi fyrir Árna Skaftason, markvörð Þórs. Stöngin inn. Og aðeins 5 mínútum síðar bættu gestirnir þriðja markinu við. Þar var að verki Víðir Leifsson eftir laglegan samleik og staðan orðin vænleg fyrir gestin ára Árbænum. En Þórsara neituðu að leggja árar í bát því örfáum andartökum eftir að Fylkismenn gerðu þriðja markið, þá náðu þeir að rétta sinn hlut eilítið. Þar var að verki Ingi Hrannar Heimisson sem skorar þetta glæsilega mark þversláin og inn, en hann hafði þá nýlega komið inn á sem varamaður. En það var svo á 90. mínútu sem Fylkismenn gerðu endanlega út leikinn þegar Kristján Kristjánsson slapp einn í gegn og hér er hann ekki rangstæður og gulltryggir stórsigur Fylkis 4-1. Það sem er mest svekkjandi í þessu er í rauninni það að við erum að fá úrvalsdeildar liðin í heimsókn og við sýnum þeim ekki þá virðingu að spila okkar besta leik. Við erum langt undir meðalagi okkur hennin dag og menn eru hundfúli með það. Þú vilt meina liðið meir inni? Miklu meira þetta. Við höfum ekki tapað í Fylki. Og ég meina við erum að vinna í því að reyna að byggja upp liðið Þórsarar. Ég tók við þessu fyrir hvað eina hálfa ári síðan núna. Við erum með eintóma unga stráka héðan, eldri Þórsarar sem hafa verið hérna með okkur. Þannig að við erum raunlega með stígandi í þessu og liðið hefur verið að spila mjög góðan fótbolta hérna í sumar. Úrslitin hafa kannski ekki verið að skila sig eins og við hefum viljað. En það er langt eftir að þessu. Við gefumst ekki upp og ég ætla að vona að við sýnum ekki svona leik aftur. Það er kærkoma að skora nokkuð mörk. Það er búið að vera akkilesar hellja okkur í undanfarið og það var fínt að skora. Þið hefði ekki verið á skotskónum en þið voru nokkuð sprækir í þessum leik. Þið eru þá konir á bræðið eða hvað? Það kemur í ljós. Ekki segja bara við vonum það besta. Já, og hér sjáum við úrslit kvöldsins Breiðablik HK 1-1 eftir venjulega leiktíma en lokatölur 3-1 Breiðablik í Vil og á Valbjarnarvelli Þróttur Keflavík 0-1 og fyrir norðan Þór Fylkir 1-4 sem sagt Breiðablik, Keflavík og Fylkir áfram. Og á morgun þá fara fram áttaleiða úrslit í Vísabikar kvenna þar sem Þór og KA taka á móti KR, Afturelding mætir Keflavík, Breiðablik fær Val í heimsókn og Stjarnan mætir Fjölni og allir leikirnir hefjast klukkan 20 nema leikur Þórs KA og KR hann hefst klukkan 19. En þá er svo lokið hjá okkur í kvöld, við minnum á 14.2 annað kvöld, verið sæl.